Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post Dili hala'o abertura ba formasaun jornalizmu báziku, etapa datoluk tinan ne'e. Formasaun jornalizmu báziku turma 71 ho partisipante na'in 15 ne'e, ofisiál husi Diretór Ezekutivu Timor Post, Jacob Ximenes, iha sala formasaun Timor Post Bebora Dili, segunda-feira semana ne'e, loron 10 fulan Outubru tinan 2022. Iha nia intervensaun, Jacob Ximenes hateten, koñesimentu báziku ba mundu jornalizmu importante tebes iha era teknolojia informasaun dijitál ohin loron. Importante dala ida, ita hotu tenke adapta ho situasaun mundu agora. Para ita bele kompete iha mundu jornalista iha liuliu ba dijitál. Ne'e ka? Dijitál iha mundu agora, hanesan ita-nia maun Ote hatete katak mundu agora, dijitál ne'e halo mundu ne'e kloot, kloot ba beibeik. La hanesan tempu uluk. Jornalista sei uza hakerek, sei buka ekipamentus komputer, buka ekipamentus. Iha sorin seluk hanesan formadór seniór, Oteliote mós hateten, mundu formasaun nakloke maka'as, hafoin dezenvolvimentu teknolojia komunikasaun mosu ho média sosiál, Facebook, WhatsApp no YouTube. Mundu ida-ne'e agora nakloke maka'as, hafoin iha dezenvolvimentu teknolojia de komunikasaun ne'e. Mai ohin loron ho média sosiál, Facebook, WhatsApp, entaun ho YouTube. Mundu ida-ne'e, loloos mundu ida-ne'e, ema juventude sira tenke hadau malu mai formasaun ida-ne'e. Tanba saida, YouTube ne'e akan menjadi lapangan kerja luar biasa iha futuru. Entretantu, responsavel Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, Santina de Araújo hateten, sentru ne'e harii iha loron 2 fulan Fevereiru tinan 2002. Forma ona timoroan 1000 resin, no barak servisu ona iha área média no setór oioin. Iha 29 de fevereiro, iha 2000, wainhira iha vizita Prezidente Indonézia nian, señór Gus Dur, mai Timor-Leste. Entaun, iha momentu ne'ebá mak ami iha publikasaun edisaun primeiru Timor Post. Sentru ne'e rasik harii depois de Timor Post iha ona tinan 2, maibé ami haree ba katak la iha ema. Iha momentu ne'e, ami na'in hira de'it, hanesan jornalista karik iha ami na'in hitu, depois iha kolega sira seluk husi negósiu sira rasik, hanesan sira rasik, ami rasik-rasik mak servisu, ami rasik bá buka berita, depois fila mai ami edit, depois fila mai ami publika. Formasaun ne'e sei hala'o durante fulan 3, liuhusi teoria, prátika, estájiu, no iha mós oportunidade voluntáriu iha instituisaun privadu no públiku. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.